Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mentari Indah Kirana dengan NIM 21101010264. Di sini saya prodi pendidikan bahasa Arab. Kemudian angkatan 2021. Nah, dengan saya membuat video ini, saya akan membuat tugas dari mata kuliah Tarjamah Al-Fauriyah yang diampu oleh Bapak Asep Maulana. Nah, di sini saya akan mempresentasikan tentang sebuah video yaitu yang berjudul Cara Belajar dengan Cerdas. Jadi, gimana sih belajar dengan cerdas itu yang disampaikan dalam video ini? Maka kita akan simak ya sebentar lagi. Let's go. أيام المتوسط كنت أبداً مش منظمة، بنسى أشياء مهمة وبضيع أوراقي، لكن لما دخلت الثانوي قلت خلص قررت أصير منظمة أكثر وأدرس بطريقة أفضل، والحمد لله الأشياء اللي طبقتها ساعدتني أنظم حياتي كطالبة وأدرس بذكاء بالثانوي والجامعة. وبما إنه المدارس والجامعات بديت، جمعت لكم الأفكار اللي طبقتها عشان أنتوا كمان تحطوا حد للإهمال وتبدأوا السنة الجديدة بطريقة ممتازة. Jadi dari penjelasan video yang kita simak barusan itu, yaitu di waktu sekolah menengah pertama, saya tidak pernah mengorganisir hal-hal penting dan akhirnya kehilangan surat-surat saya. Tetapi ketika saya masuk di sekolah menengah, saya bilang tentu saja saya memutuskan untuk menjadi lebih terorganisir. Saya belajar dengan cara yang lebih baik. Terima kasih Tuhan untuk semuanya. Apa yang saya terapkan membantu saya mengatur hidup saya sebagai mahasiswa saya belajar dengan cerdas di universitas sejak sekolah, dan sekarang pun saya mengumpulkan ide untuk kalian semua. Saya menerapkannya agar Anda juga bisa menjatuhkan seseorang mengabaikan memulai tahun baru dengan cara yang benar dan luar biasa. Begitu. Oke, kita lanjut ya videonya. السلام عليكم جميعا، إن شاء الله تكونوا بخير. فيديو اليوم إن شاء الله مهم لكل بنت بالمدرسة أو الجامعة، فجهزوا ورقة وقلم واكتبوا النصائح اللي رح أعطيكم إياها. وأهلا فيكم بحلقة جديدة من دنادول كبسولة التحسين. Oke, dari video yang kita lanjutan dari sebelumnya itu, semoga keselamatan tercurah pada kalian. Nah, pada video hari ini insya Allah penting bagi saya setiap perempuan itu disekolahkan atau di rumah, jadi disiapkan pulpen atau kertas. Tuh, tulisan nasihat akan saya berikan kepada Anda. Selamat datang di episode baru dan ada kapsul perbaikan. بالبداية في 6 أشياء أساسية بدنا نعملها من أول الفصل، وصدقوني رح تفرق معاكم كتير. تعديل جدول النوم. السهر للفجر اللي تعودنا عليه بالإجازة ما رح ينفع معنا هلأ. بدنا نحاول إن نعدل نومنا ونصير ننام كفاية خلال فترة الليل، لأنه هذا الشيء رح يجدد نشاطنا ويزيد من قدرتنا على التركيز والإنجاز. Pertama, ada 6 hal yang ingin kita lakukan dari awal chapter. Percayalah akan ada banyak perbedaan denganmu. Untuk menyesuaikan jadwal tidur agar tetap terjaga hingga subuh yang sudah biasa kita lakukan, agar tidak ada manfaatnya bagi kami untuk memberikan izin sekarang. Kami mencoba mengatur tidur kami dan mendapat tidur yang cukup pada malam hari karena hal ini akan diperbarui aktivitas kita dan meningkatkan kemampuan kita untuk berkonsentrasi. Saya membuat video untuk Anda dan saya akan membantu Anda ubah jadwal tidur Anda. Nah, tautkan ke dalam kotak deskripsi apa yang sebenarnya kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Maksudku jangan hanya mengandalkan ketekunanmu saja. Saya lelah dengan melakukan apa yang saya lakukan, jadi saya pasti akan mendapatkan tidak apa-apa, dan jangan abaikan studimu dan teruslah berdoa semoga mendapat nilai yang tinggi. Nah, di sini dia dalam video ini akan menjelaskan tentang bagaimana kalau tidur itu sangat berpengaruh dalam belajar yang sangat cerdas gitu, belajar cerdas. Jadi itu kita tuh disuruh untuk percaya kepada Allah dan ubah jadwal tidur yang kurang baik gitu. Jadi setidaknya kita harus memperbaiki jadwal tidur terlebih dahulu, seperti itu teman-teman. Nah, teruslah untuk berdoa semoga mendapat nilai yang baik. Nah, jangan lupa di samping kita belajar,
mengubah jadwal tidur, jangan lupa untuk berdoa. Karena berdoa itu penting ya teman-teman. Oke, lanjut. وعملت لكم فيديو رح يساعدكم بتعديل جدول نومكم، الرابط لإله بصندوق الوصف تحت. التوكل الصحيح على الله عز وجل. إيش يعني؟ يعني ما تعتمدوا على اجتهادكم بس، أنا تعبت وعملت اللي علي إذن أكيد رح أحصل علامة منيحة، لا، وكمان ما تهملوا دراستكم وتضلوا تدعوا إنه تجيبوا علامات عالية، هدول الشغلتين غلط. الطريقة الصحيحة للتوكل على الله عز وجل بتتضمن نقطتين، إن نكون عارفين ومتأكدين إن التوفيق بإيد الله سبحانه وتعالى، وندعيه إنه يساعدنا ويوفقنا، زائد إنكم تعملوا اللي عليكم، يعني الدراسة. تحديد هدف واضح من بداية الفصل، حطوا لنفسكم هدف واضح بدكم تحققوه من الدراسة، مثلا التخصص اللي بدكم تدخلوه بالجامعة، وظيفة بدكم تقدموا لها بعد ما تتخرجوا، لأنه طبيعي جدا وكلنا بتصير معنا إن نمر بفترات من الملل الشديد، مو قادرين نعمل أي إشي، مو طايقين ندرس ولا نفتح كتاب، لكن لما تتذكروا الهدف اللي حطيتوه لنفسكم، هذا الإشي رح يساعدكم إنه تصبروا أكتر وتشتغلوا على حالكم لحد ما تحققوا هدفكم بإذن الله. Kedua, hal ini salah satu dan cara percaya yang benar Tuhan Yang Maha Esa pasti menjamin dua hal yang akan kita dapatkan. Kami tahu, yakin bahwa kesuksesan ada di tangan Tuhan Yang Maha Suci, dan Dia kami berdoa semoga Dia membantu kami dan memberi kami kesuksesan ditambah lagi. Anda melakukan yang harus Anda lakukan, yang berarti belajar, tetapkan tujuan yang jelas sejak awal semester dan tentukan sendiri tujuan dengan jelas. Apa yang ingin dicapai dari belajar, misalnya jurusan yang ingin Anda masuki ke universitas adalah pekerjaan Anda yang ingin melamar setelah Anda lulus, karena itu sangat wajar dan kita semua tahu kalau itu adalah harimau dalam masa-masa kebosanan yang ekstrim. Kita tidak dapat berbuat apa-apa, kita tidak mampu untuk belajar atau membuat buku, tapi mengapa? Ingatlah tujuan yang Anda tetapkan untuk diri Anda sendiri. Hal yang membantu Anda adalah menjadi lebih sabar dan kerjakan diri Anda sendiri sampai Anda mencapai tujuan dan Anda insya Allah. Amin. Nah, jadi dalam kutipan video barusan itu menjelaskan bahwa yang tadi aku sampaikan, kalau misalnya kita belajar, jangan lupa untuk berdoa. Berdoa itu sangat penting ya teman-teman. Jadi yang menentukan kita sukses atau tidak itu ya dari Allah gitu. Jadi kalau misalnya kakak-kakak ini mau masuk di universitas, kakak mau masuk universitas ini, dia harus tentukan dulu. Kakak itu nanti kalau selesai lulus, kakak mau masuk jurusan apa? Kakak mau kerja apa kalau sudah lulus? Nah, kakak lulus mau kerja apa? Tentukan kerjanya dulu apa, kemudian cari sekolahnya, universitasnya, jurusannya. Itu akan membantu ke jurusan kakak. Jadi, di samping kita menentukan yang selebih dulu, kemudian berdoa dan kita yakin bahwa Allah akan bantu kita gitu. Oke, lanjut ya ke video cuplikan selanjutnya. بمناسبة العودة للدراسة حبينا نعمل لكم مفاجأة متأكدين رح تحبوها، وهي إنه فتحنا التسجيل في دورة عام التألق من جديد وعملنا لكم خصم مرتب. دورة عام التألق رح تساعدك تراجعي نفسك وترتبي حياتك فتنطلقي بقوة مع بداية العام الدراسي من خلال أكثر من 60 فيديو بتقدري تحضريهم مدى الحياة بمجرد اشتراكك بالدورة. ولأننا بننبسط كتير لما نحكي معكم وبنعرف قديش هذا الاشي بيسعدكم، حبينا هالمرة إنه نعمل 3 بثوث مباشرة أيام السبت والاثنين والخميس بالتواريخ اللي بتشوفوها، عشان نقدر نحكي معاكم ونتناقش مع بعض بمحتوى الدورة ونشوف إذا في عندكم أي أسئلة عشان نقدر نفيدكم بأفضل طريقة ممكنة. فلو بتحبوا إنكم تنضموا إلنا رح تلاقوا رابط الاشتراك بدورة عام التألق بصندوق الوصف تحت وفيه كل التفاصيل. يلا بسرعة بنستناكم وإن شاء الله رح نقضي أوقات كتير حلوة وثرية. Pada kesempatan kembali ke sekolah, kami melakukan sesuatu untuk Anda kejutan yang kami yakin Anda akan menyukai adalah kami telah membukanya pendaftaran kursus tahun cemerlang lagi. Kami memberikan diskon gaji untuk Anda. Tahun cemerlang akan tiba, ini membantu Anda meninjau diri sendiri dan mengatur hidup Anda sehingga Anda dapat melanjutkan hidup kuat dengan awal tahun ajaran melalui lebih banyak dari 60 video. Anda akan mempersiapkan seumur hidup. Setelah Anda berpartisipasi dalam kursus ini, kami akan sangat senang saat berbicara dengan Anda dan mencari tahu berapa harganya Anda senang, berapa berharganya Anda senang. Kami akan melakukan 3 siaran kali di hidup Anda.
hidup pada hari Sabtu, Senin, Selasa, dan Kamis. Saya selalu memberitahu Anda nasihat ini kapanpun memberi Anda akan menemukan selebih banyak organisasi yang membuat situasi Anda lebih mudah. Nah, jadi di sini itu dalam video ini dia tuh promosi kalau misalnya ada dia tuh membuka kursusnya itu yang dibuka 3 hari dalam 1 minggu, ada Sabtu, Senin, dan Kamis gitu. Jadi dia berharap itu kita bisa join ke kursusnya tersebut, dan insya Allah kalau kita join itu akan lebih bermanfaat kepada kita. Jadi dia akan menjelaskan tentang bagaimana belajar itu sebenarnya, dan dia akan sepertinya dia akan memberikan lebih banyak kemudahan untuk kita masuk ke university gitu. Oke, lanjut ya. خذوا فكرة سريعة عن المواد. أيام المدرسة كنت أشوف فهرس الكتاب للمواد اللي رح أدرسها عشان أعرف المواضيع اللي رح نغطيها. أما بالجامعة فكنت أشوف السلبس اللي بيكون فيها العناوين اللي رح نغطيها، متطلبات الكورس وغيرها. هذا الاشي كان يعطيني إحساس بالراحة وإني مسيطرة على الوضع لأني عارفة شو الأشياء الجاي بإذن الله. Hal-hal penting yang perlu Anda ingat, kerjakan pekerjaan rumah dan proyek Anda. Usahakan mempunyai buku catatan kecil, buku catatan tugas, catat di dalamnya semua hal yang diperlukan dari Anda untuk masing-masing subjek dan proyek atau tugas apapun yang Anda lakukan di kertas secara eksternal. Anda menyimpan dalam file agar Anda tidak tersesat, dan inilah dasar-dasarnya. Mari kita mulai mengambil pelajaran dan ceramah sepanjang waktu. Hal-hal yang dapat kita lakukan selama kelas atau ceramah, dan itu akan mengurangi tekanan belajar di rumah. Fokus saat perkuliahan adalah hal ini penting karena akan membantu Anda memahami informasi lebih lanjut saat Anda meninjau pelajaran atau Anda mempersiapkan ujian. Anda akan mengingat informasi lebih cepat dan menjadi lebih berpengetahuan. Pahami dengan penulisan pada penjelasan informasi yang sulit akan diklarifikasi pada saat penjelasan, sehingga jika Anda menuliskan ini menjadi lebih mudah bagi Anda belajar di rumah. Begitu juga dengan dokter dan guru sebagai besar terkonsentrasi. Oke, kami selesaikan bekerja dan pulang. Nah, jadi dari video barusan itu, dari arti yang dia ucapkan, jadi dia itu meminta kita untuk memiliki buku catatan kecil. Nah, di sana kita harus menulis apapun yang ada yang kita butuh untuk ditulis ditulis. Jadi biar itu tidak hilang memorinya, jadi tetap ada di buku kecil itu. Dan meskipun nanti bukunya kita tuh lupa, suatu saat kita bisa melihat di buku kecil itu, seperti itu. Jadi jangan menunda-nunda waktu. Dia ingin kita untuk mengerjakan tugas PR-nya, pekerjaan rumahnya itu segera, jangan ditunda-tunda, seperti itu ya teman-teman. Nah, jadi insya Allah kalau misalnya kita seperti itu, dari beliaunya ini dia akan mempermudah. Dengan seperti itu kita akan lebih mudah untuk kedepannya itu akan merubah pola pikir dan cara belajar kita, begitu ya teman-teman. Oke, lanjut ya. تجهيز الأدوات المهمة من بكير. اعرفوا إيش الأشياء المطلوبة منكم لكل مادة وحضروها من بكير، دفاتر، آلة حاسبة، أدوات هندسة وغيره، عشان أول ما تحتاجوا شغلة تلاقوها موجودة عندكم. التنظيم دائما بقولكم هاي النصيحة، كل ما كنتم منظمات أكثر رح تسهلوا على حالكم تلاقوا الأشياء المهمة لما تحتاجوها. تتذكروا تعملوا الواجبات والمشاريع اللي عليكم. فحاولوا يكون عندكم دفتر صغير، دفتر المهام، تسجلوا فيه كل الأشياء المطلوبة منكم لكل مادة، وأي مشروع أو واجب تعملوه على أوراق خارجية لازم إنكم تحفظوه بملف عشان ما يضيع منكم. Hal-hal yang diminta dari kita, alokasikan tempat di dalam rumah untuk belajar, ada meja atau mejanya. Yang penting di mana menatanya dalam barang-barang Anda dan belajar di sana, bahkan di tempat lain. Cadangan yang sangat baik, karena jika Anda mengisinya dengan ruang Anda belajar seperti biasa dan ingin mengambil barang-barang Anda dan Anda duduk di dalamnya untuk menyelesaikan studi Anda, hal itu membantu Anda. Sangat membantu dengan Anda menjaganya tetap bersih serta menata kantor agar tidak terjadi hal-hal yang penting atau lupa mengambil barang-barang yang diperlukan. Harap kurangi penggunaan ponsel Anda setiap saat, karena seringkali terjadi kita menghilangkan waktu kita untuk tidak penting, namun yang menyia-nyiakan waktu kita yaitu mengganggu fokus kita. Kami akan membuat video untuk Anda dengan langkah-langkah caranya. Kurangi penggunaan ponsel, insya Allah membantu Anda belajar seharian gitu.
Jadi dalam video yang barusan itu dia itu bilang kalau bisa kita memiliki meja belajar sendiri dalam rumah. Jadi jangan kita belajar di kasur, dimanapun tuh kayak kurang etis ya. Jadi lebih baik kita tuh belajar, kita punya kamar, kita memiliki meja belajar, ataupun bagi yang masih kumpul nih sama orang tuanya tidurnya, itu bisa kita kayak punya satu tempat khusus di pojokan, itu tempat belajar kita, seperti itu teman-teman. Jadi itu dengan begitu kita lebih enak belajar, kita lebih tertata belajarnya. Terus dengan gitu juga kita bakal lebih semangat karena di sana itu ada meja belajarnya, kita fokus, kita belajar berpikir di tempat itu tidak berubah-ubah gitu. Nah kemudian jauhkan dari HP, dari handphone tuh benar-benar penyakit ya teman-teman. Jadi kadang aku sendiri tuh sering banget ya belajar, terus ada notif masuk, centung ya, kemudian dibuka, lanjut tuh deh, bukunya tertinggal ya akhirnya ya. Nah jadi seperti itu ya, jadi kurangi untuk main HP. Jadi kalau misalnya mau belajar nih, mode pesawat aja HP-nya biar lebih fokus kita untuk belajar. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. وهاي كانت الأساسيات. هلأ بدأنا الدوام وصرنا ناخذ دروس ومحاضرات. إيش الأشياء اللي ممكن إننا نعملها خلال الحصة أو المحاضرة ورح تقلل من ضغط الدراسة بالبيت؟ التركيز خلال المحاضرة. هذا الشيء مهم لأنه رح يساعدكم بفهم المعلومات أكثر، فلما تراجعوا دروسكم أو تحضروا للاختبار رح تتذكروا المعلومات أسرع وتكونوا فاهمينها. كتابة الملاحظات خلال الشرح. في معلومات صعبة رح تتوضح خلال الشرح، فضروري إنكم تكتبوها. هذا الإشي رح يسهل عليكم الدراسة بالبيت. وكمان الدكاترة والمدرسات غالباً بيركزوا على الأشياء المهمة واللي ممكن تيجي بالاختبار، فضروري تركزوا معاهم وتحددوا هاي الأشياء عشان تركزوا عليها وقت دراستكم. ومن الأشياء اللي كانت تساعدني إني أكتب أسرع إنه كنت أعمل رموز مهمة استخدمها كاختصارات، مثلا النجمة للأشياء المهمة، علامة الاستفهام للأشياء الصعبة، والأسهم عشان توضح بعض المعلومات. Pilih waktu yang tepat. Belajar untuk fokus kemudian besar ini adalah adalah siang hari atau malam. Mereka mendapat manfaat darinya dan mempelajari mata pelajaran secara khusus itu sulit dan seringkali membutuhkan konsentrasi. Anda akan memiliki cukup waktu setiap hari untuk pelajari mata pelajaran terlebih dahulu. Jadi perhatikan, apalagi dengan mata pelajaran yang sulit, Anda akan bersyukur kepada Tuhan Anda memudahkan Anda untuk mereview pada hari ujian Anda untuk menggunakan berbagai warna untuk tinta sehingga rangkuman membuka jiwa, memperjelas perbedaan antara judul dan utama, subtitle, subjudul dan sebagainya. Nah, jadi di sini kita diminta untuk fokus untuk belajarnya. Jadi jangan waktu fokus itu ada di siang hari, di awal hari siang. Jadi di awal hari siang ini apa nih ya segitulah ya, terus sama malam. Tapi biasanya kita belajar malam ya teman-teman, karena siang kita sekolah, terus kadang habis pulang sekolah tidur tepar. Nah setelah itu kita melakukan pembelajaran di meja belajar. Nah kemudian kalau bisa kita kalau punya buku catatan itu warna-warni. Jadi kalau misal kita belajar nih, oh ya gini, tapi ya ada warnanya. Jadi kalau ada warnanya itu lebih di otak kita tuh kayak lebih have fun, lebih senang gitu teman-teman. Jadi lebih seru gitu ya. Nah jadi kalau bisa diusahakan kita ada perbedaan antara judul utama, subjudul, terus isi, kemudian pembagian macam-macam. Nah itu lebih baik ada warnanya biar kita lebih semangat belajarnya. اسأل المعلمة أو الدكتورة لو في إشي ما فهمتيه خلال المحاضرة. ضروري إنك تسألي، لأنك لو اعتمدتي إنك تفهميها لحالك بالبيت أو من خلال الإنترنت ممكن تاخدي وقت أطول. اختاروا صحباتكم صح، لأنه لما تكونوا كلكم مهتمات بالدراسة رح تشجعوا بعض وتساعدوا بعض، بالذات بوقت الاختبارات. بتذكر أنا وصاحبتي هذه الأيام الجامعة كنا نراجع للاختبارات مع بعض، لو في وحدة مش فاهمة إشي الثانية بتشرح لها إياه، فالحمد لله ندخل على الاختبار فاهمين كل إشي من اللي درسناه، بس إحنا أصلاً ما بنكون فاهمين المادة. تمام، خلصنا دوام ورجعنا على البيت. إيش الأشياء اللي مطلوبة منا؟ خصصوا مكان بالبيت للدراسة.
مكتب أو طاولة، المهم مكان ترتبوا فيه أغراضكم وتدرسوا فيه. ولو في مكان تاني احتياطي ممتاز، لأنه لو مليتوا من مكان دراستكم المعتاد وحبيتوا تاخدوا أغراضكم وتقعدوا فيه عشان تكملوا دراستكم، هذا الشيء رح يساعدكم. مهم تحافظوا على نظافة وترتيب وتنظيم المكتب عشان ما تضيعوا أشياء مهمة أو تنسوا تاخدوا أشياء مطلوبة منكم بالدوام. خففوا من استخدام الجوال، لأنه غالباً الأشياء اللي بنقضي عليها وقتنا مش مهمة، لكنها رح تضيع وقتنا وتشتت تركيزنا. وعملت لكم فيديو بالخطوات كيف تقللوا من استخدام الجوال، بإذن الله رح يساعدكم. الدراسة اليومية، اختاروا أنسب وقت إلكم للدراسة، الوقت اللي بتكونوا مركزين فيه أكتر، ممكن يكون أول النهار، العصر، بالليل، واستفيدوا منه بالدراسة، بالذات للمواد الصعبة اللي محتاجة تركيز أعلى. وغالباً ما رح يكون عندكم وقت كافي يومياً إنكم تدرسوا أول بأول لكل المواد، فاهتموا بالذات بالمواد الصعبة، ورح تحمدوا الله إنكم عملتوا هيك وقت الاختبارات. التلخيص، اهتموا خلال دراستكم إنكم تعملوا ملخصات تسهل عليكم المراجعة بأيام الاختبارات، وممكن تستخدموا ألوان منوعة لأقلام الحبر عشان يكون الملخص بيفتح النفس وواضح الفرق بين العناوين الرئيسية والفرعية وغيرها. وممكن كمان إنكم تكتفوا بلون واحد زي اللون الأزرق، وبعد ما تخلصوا الملخص كامل استخدموا الهايلايترز عشان وقتها تفرقوا بين العنوان الرئيسي والفرعي والمعلومات الأساسية المهمة. خدوا بريكات خلال الدراسة، ممكن تاخدوا بريك 10 دقايق كل ما خلصتوا 50 دقيقة من الدراسة، اتحركوا فيه، اقعدوا مع أهلكم، كلوا شغلة زاكية أو اعملوا إشي بيسلي. هذا الشيء رح يجدد نشاطكم ويساعدكم ترجعوا للدراسة وانتوا قادرين تركزوا. Teman, tapi mulai sekarang saya akan memberitahu Anda pasti akan melalui masa-masa tekanan yang sangat besar. Anda memiliki tas yang mengirimkan proyek untuk menyelesaikan beberapa tugas. Anda gugup karena banyaknya tugas. Susunlah tugas di depan Anda dan mereka memulai satu demi satu. Mengapa? Kerjakan setiap tugas, berfokuslah pada hal ini. Jangan biarkan hal itu membuat Anda terus memikirkan banyak hal. Yang kedua, ada pada Anda karena benda ini telah hilang. Membuat Anda gugup dan membuat Anda menghabiskan banyak waktu untuk setiap tugas yang telah disiapkan. Nah, untuk bermalam agar tidak yang terlupa itu penting di rumah, dan pastikan juga itu bersama Anda. Dan dompet masa kuliah dulu pernah akan hilang sejumlah tertentu awal minggu di dompet saya akan menyebutkan jumlah dan apa yang meninggalkan sampai besok pagi, dan saya bermimpi bahwa saya menaruh uang itu. Nah, jadi dalam yang barusan itu di situ jelasin kalau masa-masa tekanan sekalian mengerjakan proyek. Nah, jadi tugas-tugas itu harus diselesaikan terfokus, terus uangnya itu kita harus memanage uang biar gak boros seperti itu. Lanjut. خلصوا الأشياء المطلوبة منكم أول بأول، اعملوا لكم قائمة بالأشياء اللي مهم إنكم تخلصوها كل يوم واشتغلوا عليها، وأبداً ما تأجلوا الشغل لآخر الوقت، لأنه ما بتعرفوا شو ممكن يصير معاكم إشي مفاجئ يعطلكم وتتمنوا لو إنكم بديتوا بكير. التركيز على مهمة واحدة بس. من هلأ بحكي لكم أكيد رح تمروا بفترات فيها ضغط كبير، عندكم اختبار، تسليم مشروع، حل واجبات. ما تتوتروا من كثرتها، رتبوا المهام قدامكم وابدأوا فيها واحدة ورا الثانية. ولما تشتغلوا على كل مهمة ركزوا فيها بس، ما تضلكم تفكروا بالأشياء التانية اللي عليكم، لأنه هذا الشيء رح يوتركم ورح يخليكم تطولوا كتير بكل مهمة. جهزوا شنطتكم من الليل عشان ما تنسوا شيء مهم بالبيت، وكمان اتأكدوا إنه معاكم محفظتكم وفلوسكم. أيام الجامعة كنت أحط مبلغ معين ببداية الأسبوع بمحفظتي على أساس أصرفه خلال الأسبوع كامل، ومرة نمت وأنا عارفة إنه لسه ما حطيت المبلغ، قلت خليها لبكرة الصبح، وحلمت إني حطيت المبلغ، فصحيت وداومت على أساس إنه معاي فلوس، ولما وصلت الجامعة اكتشفت إنه ما معاي ولا فلس. الحمد لله عدت على خير، لكن زي ما بحكي لكم جهزوا كل شيء من الليل أحسن. قبل ما تناموا خططوا لبكرة، هالشي رح يساعدكم إنه أول ما تصحوا تعرفوا شو اللي مطلوب منكم بيومكم وترتبوا وقتكم صح بدل ما يضيع على أشياء مش مهمة. Jadi saya bangun dan melanjutkan dengan dasar bahwa saya punya uang, dan mengapa ketika saya tiba di universitas saya menemukan bahwa saya tidak punya uang. Alhamdulillah saya kembali dengan baik, tapi seperti yang saya katakan, persiapkan semuanya di malam hari. Sebaiknya sebelum Anda tidur, rencanakan untuk esok hari. Ini adalah hal pertama yang akan membantu Anda, dan Anda tahu diminta dari Anda, nikmati hari Anda dan atur waktu
waktu dengan benar daripada membuang waktu hal-hal yang tidak penting. Nah, jadi dari penjelasan yang barusan itu, bahwasannya kita untuk melakukan hal esok hari itu harus diruntut dari malam hari. Jadi misalnya besok kita kuliah berarti misalnya kuliah jam 8. Nah, kuliah jam 8 berarti kita harus bangun jam berapa? Kemudian selesainya kuliah kita ngapain? Itu sudah ada di malam hari sebelum kita ada bangun di esok harinya. Jadi udah teruntut semuanya. Jadi kalau misalnya kita tidak teruntut, kita akan bingung, kita bakal buang-buang waktu ya teman-teman ya. Jadi kayak lebih baik kita udah runtut. Jadi kalau misalnya emang ada waktu sejam, kita sudah melakukan hal-hal seharian, 1 jam belajar, 1 jam ini, 1 jam ini, jadi sudah tertata gitu semuanya. Nah, jadi begitu maksud dari mbak-mbaknya yang ada di video ini. Oke, lanjut ya. وبس هاي كانت الأفكار اللي طبقتها والحمد لله فرقت معي كتير، وإن شاء الله إنه أنتوا كمان تساعدكم برحلتكم الدراسية. ونقطة مهمة بذكركم فيها، خلال الدوام وكمان وقت الدراسة بالبيت ما تنسوا إنكم تحتسبوا نية طلب العلم. يعني تخيلوا إنه هذا الوقت كلياته تاخدوا عليه أجر، مين بيضيع هيك فرصة؟ Tapi inilah ide yang saya terapkan, puji bagi mereka Tuhan telah memberi banyak perbedaan dengan saya, dan insya Allah itu adalah Anda ini juga membantu Anda dalam perjalanan akademis Anda. Dan poin penting saya mengingat Anda tentang hal itu selama bekerja dan kapan saja belajar di rumah. Jangan lupa memperhitungkan sebagian niat mencari ilmu, berarti membayangkan saat ini perguruan tinggi membebankan gaji kepada siapa yang akan menyia-nyiakan kesempatan seperti itu. Nah, jadi maksudnya itu kita itu disuruh untuk dengan video yang tadi, beberapa yang di atas tadi, seperti yang kayak jangan menyia-nyiakan waktu, kurangi main HP, terus belajar dengan fokus, terus belajar di malam hari, seperti itu ya. Nah, itu akan membantu kita insya Allah untuk kedepannya seperti itu. Jadi dengan kita menerapkan waktu-waktu yang lebih baik seperti sebelumnya tadi, nah itu insya Allah kita akan lebih mudah untuk masuk perguruan tinggi karena niat kita itu sudah baik. Jadi kalau niat kita udah baik, insya Allah akan dipermudah jalannya sama Allah gitu ya teman-teman. Terus di sini perguruan tinggi membebankan gaji kepada siapa yang akan menyiapkan kesempatan ini. Jadi kalau misalnya kita emang sudah bersungguh-sungguh untuk masuk ke universitas, terus kita sudah paham bahwasanya selesai lulus kita akan jadi apa, kita bakal jadi orang apa. Nah itu pada saat kita masih kuliah ataupun masih sebelum kuliah itu kita sudah membayangkan kalau kita kerja di sini, insya Allah gajinya kita itu berapa. Jadi kita sudah kebayang. Oke, selanjutnya yaitu yang video terakhir ya teman-teman, kata-kata terakhir. وما تخلوا هاي النصائح توقف عندكم، شاركوا رابط الفيديو مع صحباتكم وقريباتكم عشان هم كمان يستفيدوا منه. ورح تلاقوا بصندوق الوصف رابط الاشتراك بدورة عام التألق لو بتحبوا انكم تكونوا معنا بالبثوث القادمة ان شاء الله. وبالنهاية لو عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. وسؤالي إلكم، هل في عادة معينة طبقتوها وفرقت معكم بدراستكم؟ شاركوني جوابكم بالتعليقات عشان كلنا نستفيد من تجارب بعض، ونلتقي ان شاء الله بالفيديو الجاي. مع السلامة. Jangan biarkan tips ini berhenti sampai di situ. Berpartisipasilah tautan video dengan teman dan kerabat Anda karena mereka juga mendapat manfaat darinya dan akan menemukan sebuah kotak deskripsi tautan berlangganan. Jadilah tahun yang cemerlang. Apakah Anda ingin bersama kami di siaran mendatang? Insya Allah. Dan pada akhirnya jika Anda suka dengan video, jangan lupa subscribe and comment. Apakah ada perangkat khusus yang Anda terapkan dan berhasil untuk Anda dengan studi Anda? Berikan jawaban Anda dengan saya di komentar. Kami akan mendapat manfaat dari pengalaman satu dengan yang lainnya dan bertemu lagi insya Allah. Tuhan memberkati Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan sampai jumpa di video berikutnya. Nah, jadi di sini dia itu berpromosi ya. Kalau misalnya jangan sampai di sini saja kita tonton videonya. Kita harus terus tonton di video-video berikutnya. Jadi dia ini bakal terus upload video tentang hal-hal yang tentang belajar ini. Jadi biar lebih
lebih menguatkan pembelajaran untuk kita gak sih sebenarnya ya. Terus dia nih bilang kalau jangan lupa disukain, di komen, and subscribe gitu. Jadi ya seperti teman-teman. Jadi video dari yang sebelumnya itu, dari video ini kita dapat mengambil pembelajaran bahwa belajar cerdas itu kita harus belajar dengan sungguh-sungguh. Berdoa ya jangan lupa, kemudian kurangin main HP, terus belajar di malam hari, sebelum masuk universitas, sebelum kerja, itu pun kita harus tahu kita mau kerja apa, biar kita bisa tahu kita mau masuk universitas apa, jurusan apa, prodi apa, seperti itu ya. Terus jadi sudah tertata dari jauh hari, kita udah ada planning, bahasa sekarang ya, kita sudah ada planning untuk beberapa tahun ke depan. Jadi biar kita lebih mudah, kita kuliah dari tahun ini, selesai tahun ini kita kerja, kita nikah, kita sampai selanjutnya kita akan memiliki planning panjang seperti itu. Jadi bukan planning pendek itu cuma esok hari, planning panjang kita harus punya juga biar hidup kita lebih tertata seperti ya. Insya Allah kita juga bakal semoga kita diberi kepanjangan umur yang berkah dan barokah ya teman-teman. Nah, jadi di sini ya nanti akan kita tampilkan tentang strategi terjemah yang saya gunakan. Terus ada kosakata mufradat baru. Jadi mungkin saja yang dapat saya sampaikan ya teman-teman. Semoga dari video ini bisa menambah wawasan serta pengalaman dari teman-teman semua. Semoga kalian juga mendapat tahulah, pokok seperti itulah ya teman-teman. Nah, jadi mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih kepada Pak Asep telah membimbing kita di mata kuliah terjemah Fauriyah. Semoga ilmu yang Bapak berikan menjadi berkah dan barokah, bermanfaat bagi diri Bapak maupun teman-teman semuanya. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalika.